Evo i dalje se pratimo, sada smo na području Ustikoline. Polako počinje da biva hladno, efekat sunca slabi, pogotovo u ovoj klisuri. BMW-u se očito ne vozi, sklanja se u desno, vreme je za spavanje. Kočnica nepotrebno. Područje sela Zebina šuma. Šta ova ispušta? Ovo nikad nisam video. Biće da je vodena para. To znači dihtom glave. Konjuhe. To je skraćeno od konjuhe. Mesta Ustikolina. Pogađajte šta znači. Posle ovog mesta opet se nastavlja Republika Srpska. Možda sad jasnije što znači ime mesta. Prelazimo preko reke Koline.
selo Cvilin, to jest skretanje. Evo piše općina Foča, FBiH, dakle Federacija BiH, Pusti Kolina. I ovdje se to mjesto završava. Lipovići, selo moje malo. Opet Cvrkuc leva. Oho. I da vidimo sada šta kaže ova tabuljica. Foča održavaju putevi Srbinje. Dakle, sada smo prešli u deo koji pripada Republici Srpskoj. I evo natpisa: dobrodošli u Republiku Srpsku. Sad je ovdje hladno kao u tunelima što je bilo. Ford Focus se negdje izgubio. Tako da naša mala grupa broji samo 2 člana. Čemu to kočenje, nama nije jasno. Ne moraš da kočiš, ne moraš čak ni gaz da oduzmiš. Lijepo Sava, lijepo Sava. To je bio taj trenutak koji smo iskoristili.
I dalje pratimo Drinu. Imamo autokamp Drina. Imamo i nove drugare ispred nas. To su cenim jedna Toyota koju smo ranije videli. Evo, ulazimo u Foču i još neki autić ispred. Naravno, nije sam grad Foča, ovo je zapravo put pored Foče. Da bi se ušlo u Foču mora da se skrene i pređe Drina. Dakle, Foča je s one strane Drine. Kao i Višegrad. Evo, tu je jedno skretanje. Čuju se neki pilići, neke pičice. Ne možete vidjeti na snimku, Foča sa moje leve strane. Ovo bi vjerojatno bio glavni ulaz u Foču. Ovdje je redovno znao da stoji milicija, ali danas to nije slučaj. S desne strane smo prošli upravo pored Nissan pumpe. Predvodi jedna Škoduljica, karavan, Octavia, beogradska tablica. Iza je jedan Renault Nikšić i onda ova Toyota BG. A iza nas je jedan domaći Golf ili Polo sa prikolicom. Tako da naša mala grupa broji 5 člana u ovom momentu. Prvom članu grupe se ne vozi, to je ta Škoda, ali niko ništa ne preduzima. Boga mi, ova zima preti sve više i više. Moramo se zaštititi malo. Ha ha!